Kucing di kandang itu ingin keluar. Dia berusaha memanjat, berharap bisa bebas. Si anjing yang di sebelahnya pun terbangun karena mendengar suara berisik si kucing. Ia pun menggonggong supaya kucing itu tak kabur. Bisa-bisa nantinya ia malah hidup sengsara di jalanan tanpa makan dan minum. Namun sungguh tak terduga, ternyata kucing itu hanya ingin pindah kandang. Ia malah ke kandang si anjing. Walaupun si kucing bisa saja langsung keluar dan bebas, karena ternyata mereka berdua telah hidup bersama di toko itu dengan kandang yang bersampingan. Walaupun beda jenis, tapi mereka tetap teman sejati. Lucu ya mereka.